Jisu Khrista a rakelieu za se di peteko kelhou lashüya. Kinu nu kerüsuo nu kekrotho kebako zo shierei haki vorkelie pete, nko keze di therie nu dieliekevi tsali da nunu tsali kenie kelipie Niepuu rüsuo mu puo tshekelie chülietuo. Tsali khu 17, Jisu zie ki kuo cüjü, keze tsali hau kelilietuo. Pete keze sie thalie di tsali khu 195, Jisu Khrista kiüdi a ha rei ngu puo neilie shi, a suo rei suothor zocü la, a la puo bu puo zie pekru, a ngothor zo, Niepuu kekhrie, kidi Niepuu a la sie shi kecü tsali hau keze kelilietuo, pete keze sie thalietuo me. nie nietho bu kor di theja kecha tei selietuo. Balie de vi. Uko pete keze nu kelie di Ukepenuopfü ki chatuo we. Niepuu, n ketsi kevi, no hieko kekhrie la hie nou mesa mu hie nou mezhü di n ki la vorya we. Niepuu no hie mia puopuo cü hüshü di hie ze vor thechü hanu tso lashü. Chatie cha la nu shierei hie rügo ze vor di n kemesa ki hanu shü lakelie la n pezie we. Niepuu no hie ngumezhie di hieko shüphrei lashü, hieko ruopfü shü perhei lashü, hie shü hie mu suonyü ketuoko shierei shükeshürho la pie hie tsücie. Niepuu hie puotei hanu thiedzü no vor di hie donu lhou, themia donu lhou, mu thie rei thiedzü kemhie di hie donu, hie themia donu lhou tuo zo, siro hieko tsiedo vor thechü haki kengukelie no hieko donu vorliecie. Siro no hie mia puopuo kecü bu n themia chünyü si tuoya mu puotei pete nu hie khreya. Niepuu sizorei hie mu n ze kepeciekecü ni sü kikecü puo ga liro, hie kejo kemuko la no rei pie hie meholie njücü chülieya. Siro hie kejo kemuko la hie n zie ngulie moteya mu no hie pfhe silie moteya. Niepuu süla hie therieu n ki vor di hie kejo kemuko pete pie n ki chaya we. Mu no hie ngumezhie di hie kejo kemu peteko vashücie. Niepuu hie kejo kemuko phrütuo mu list chütuo ro chü kekralie njü. Derei hie mhesi hie le ketsa la hie ca puo kenie n ki hie phra pekreishüya we. Niepuu no kekhrie kemesa pie hie ketsü, hie lelie moteya, siro hie liekelie sürei se menuolie mokecü sünu hie kezie vashücie. Siro n za se ketherhu mo, mu n za selie mo, n za kielie kemo sürei hie kezie vashücie. Niepuu siro hie chü hie mo nu hie kelhou mha keca nu n kedi nu lelie kenjü chükecü neiya, süko donu hie chü hie mo mengu mezi di kekrükelie sie kekrüla la si voteya-kecüko nu hie kezie vashücie. Hie tie hie me, hie ca, cüzhü kemoko, sezhü kemoko se di hie drug addict ishü, heroin addict ishü, daru addict ishü, alcoholic shü, mu nicotine addictko shü, süzo kemo lu ha rei pie hie chü hie mo bie kethashü, sikecü neikecü süko peteko nu no hie kezie vashücie. Niepuu siro süzo kemo electronicsko se di hie tei pete pevoyakecü, mehozhü kemoko meho, sizhü kemoko si, rühouzhü kemo nu electronicko ze luki haki rühou di hie kelhou rei bie pesuoyakecü, hie kezie kemu süko va pie hie tsüshücie. Niepuu siro süzo kemo ruopfü kesuo kro puo hie ze di, demon spirit kro puo hie ze di, hie kevüya. Kro puo liro vor hie kelhou nu puo kedi chü zo di, teiso teizi, hie kevüpie mu hie rei mia kevüpie, hie pete, hie kevo peteko nu, kehou nu shierei, morei civil society shie morei politics shierei, kehoupuo nu shierei mia kevü kerü di chütuoyakecü, hako nu hieko kezie va lashücie. Niepuu hie süko chü vo di witchcraftko pete se hie mhietho chü. Siro cultsko rei sede mu n ketha dieko rei rünyü mu si di chü kepeteko nu hie kezie vashücie. Niepuu hie se di lhoukezhü no hie pethakeshü süko zelie kemo iniquity süko rei hie kezie vashücie Niepuu. Hie hakoha phrükeshü hako zo kemo, hie le tsolie kenjü, si tsolie kenjü, sü tuo thor, no süko nu zo shierei. Puo se puo puo di, hie phrü tsolie mo shie, pu tsolie mo shierei, va pie hie tsücie. No n ketho die nu pushü, hie pu tsolie mo shie, le tsolie mo shierei, hie la vituo cüko chüpie hie tsüshüketuo la, no süko rei hie kezie vashücie. Niepuu no hie kejo kemuko le tertuo ro, hie mhie kipuorei n mhodzü nu thelie njü, hie mhie kipuorei n mhodzü nu vorlie jü, derei no vashüliro hie vorlie vi, n ketho die nu pushü, hie kijü nu kesuo hako pete rei nuophe mhie di vawatuo isi. Siro hie kejo kemuko hie ki nu shü petsepie East mu West kepeciekecü mhiewatuo. Dzükezha kesutho nu khashüwatuo. Süzo mo hie kejo kemu süko rei rükra rei motetuo cü hie pu no thupieketuo. Hie süko pele di hie tsiedo hie kejo kemu hako pete n ki phrashü mu, chashüya mu, no kehoupuo shierei hie n ketsi kevi nu hie ngumezhie di vashüketuo pele di hie nu hie neiyawe. Niepuu siro hie tsiedo kehouki hau shierei, Niepuu Jihova ki Jisu Khrista puo tsükeshü UBC kehou hau la shaya kiu shierei pie n nu khashüya. Hanu piano shierei, music instrument kekreikecüko shierei pete pie n tsüshüya. Siro electric mu electronicsko shierei pete pie n tsüshüya. Ketsopie kebe kezivi hako pete rei pie n tsüshüya, n the hako pete lie kesa la pie n vie chüliecie di se n kedi mu n kedi chü vorketuo chüliecie. Niepuu siro hie program kekreikecü tsiedo kehou keseu shierei mu kekreikecüko pete pie n tsüshüyawe, kehou keseu rei no khroshüle, tsali chüshüketuoko rei shie khroshüle, responsive reading phrüshüketuo shierei khroshüle, Bible phrüshüketuo shierei khroshüle, kecha krütau shierei khroshüle, siro hieko ushersko rei khroshüle, offeringko rei hie bu n bi nu se vorliekevi chülieketuo khroshüle, Niepuu siro sidi traffic mohia cüko shierei khroshüle, hie bu sidi tsie hie pete keze di hie nei di n mhodzü nu khutu di n rüsuoliekevi khashü mu hie tie hie me bu n kese pie süpfükecü chüshü, tsaliko rei mu kekreikecüko rei süko miapuo group shüshütuo shierei, hie meshüshütuo shierei süko peteko pie n bi nu khashüwe. N the hieko kehou hau se medo kemhie chülie mu vor hieko donu hieko keze di kehoukecü chüliecie. Niepuu siro n ketho die se vorshüketuo n kituo pastor rashülie rei khroshücie. Puo die therie nu vo thela ketso n kemesa ruopfü bu puo hükecü die bi puliecie. Siro hieko kerünyümiako shierei hie mhi perhopie u ngo zokecü meholie, hie nyü bu siliekevi shücie. Siro hie melou bu rüvo rüvü hie, luki haki le di hie derei, hie bu hie melou kekha kerepie n die kezakeshüko rünyülieketuo n kemesa ruopfü bu hie mia peteko hüshücie. Hie hakoha pete puotei ngulie di n ki hie mezhie melou laliekevi puotei ngukelie la, siro hieko kehou chüshü kevo nu n heu keseketuo hako nu shierei n theja mu n kemesa ruopfü bu hieko peteko donu be kecü chüliecie. Puotei hau pie hie tsükeshü la n pezie we, n nuo Jisu Khrista hie pete rhakelie za nu cha we. Amen. Teiso vi we. Puotei hau se do mo se ho shi di kenu do za tha derei se moro rünu mo za di khor thalie. Uko tsie ba uko Jubilee Concert kho di Cultural Hall nu chükecü nu chü khriekelie la Niepuu pezie thor ba mu u kehou tsüphrü pete pezie ho se nieko petsoshüya. First night mu second night zorei themia hieko kele dezhie vor mu hanu niekoe promotion postersko, videosko, süsie nieko thuo nieko tie nu die se kezashüko mu ticketsko zekecü nu, mu khrükecü nu rei kekhruohi pevi sekeshü la nieko pete pezie ho. Süzo kemo, niekoe u kehoue hieko la practice chü therie nu hieko la cha zo vor, mu hieko encourage, mu hieko support chü vorkecüko la sekelie zo. Hieko practiceko teiki refreshmentsko la nu rei u tsüphrükoe miali zo shierei hieko kecükrie nu mha kevi, sekerka mu mhanie mara nu mha kevi chü phishü. Süla nieko pete pezie, mu sizo kemo concert la nu donations mu mha kevi kekra chükecüko la nieko pete pezie ho. Theza kra za ba, süla mu kro va jowalie vi, süla a theza individual zako phrü motatuo, nieko bu hanu mha de kekrüwa hie nu di, nieko ki chaya. Mu hanu krotho, kropuo mention chü nyü tha. Hieko practice chü kevorko nu Sunday School Department, süsie Deacon Board, süsie kehoukezhau, hieko la kecükekrie nu mha kevi chü pevi seshü, sizo kemo Friday zhükho hall nu thepfuko krotho kecükrie nu provide chüshü, süsie Saturday mu Sunday zhü rei thenuko krothoe mha kese pevi se pie hieko tsüshü. Mu khriesarüko, süsie u dzürieko, u krünuoko, puorhi kekreikecü nu concert teiki volunteer chükecü nu, süsie greeters, ticket zekecü nu, kekhro, süko nu nieko zha chü pevi se zo, sa nieko pete pezie ho. Mha pete chükhriekelie la thetse therhu, zapuzayie pete Niepuu vie mu Niepuu tsüya. Puotei hau la nieko pezie. Come to me, all you who labor Come to me, and I will give you rest. Come to me, all who are weary and burdened, and you will find rest for your souls. Come, my child, learn my heart, for I am gentle and lowly, See how great my love for you, that I have called you my child, and you will find rest, you will find rest. You will find rest for your souls. Come to me. Come to me. Come. Brother Peze n pezie we, tsali chü kezivi sekeshü la. Siro nko program medzi di tsiedo kecha ca, kikru la kecha sidi thukeba medzi di ABCC kikru zadu do medzi di tsiedo keze kikru la chatuo mu kekrei di cha votuo mu nko tsie therie nu pete dielie ngulieketa kemhie kikru nu puo krü puo nuo kechü pete bu Jisu Khrista nunu penuo kesakelie chülie di u siedze kenei chülieketuo la chacie. Kenie ro, kepele kikru pete bu kezevi kekhrie sügie sühie huoniehuo ngumezhie mu kejo vakecü di kesürho kikru chü di seyie kevi puo chülieketuo la shi. Sidi phrüketa phrütsi mo ta di sükemhie di thu ba mu u tsiedo a pushükenyü ro, kikru puo hau a thuo a la di nhie kecü sü a tsiedo sü le kesashü ba. Kikru puo kechü, a family who prays together stays together, sha sü a rüchü seya mu, a thachü ba se a. A Sunday nhie zo mo ja kecha kehou nu vorlie mo, tsali kehou nu vorlie mo, thepfu krotho kehou nu a tsiedo vorlie mo te. Mu a thachü ba tora sü ngu zo, derei Niepuu a ngumezhieyakezha puo liro, a pejo, a kejoko si ba, a thachüko si ba puo, a kejo va tsüyakezha liro, a tso mu sü morei va do chülie motaya di, a kikru ze di kecha chülie. Haya la nu a Kepenuopfü a ngumezhie di, a kikru kha bakecü a sü peleya süla, ha kekra nu vo mia tsolie mo we, derei, u puoca puo za nu shierei u kikru ze di kecha chüliekezha la Kepenuopfü sia nu u perhewa mo di, u bu tecuta mo di, u kikru khriekeba haya nu, haya la nu keze kecha chüliekezha la nu, u kikru kha ba zokecü, mu a lekecü mia kekra rei, u mha kineithomia, mha kesithomia, kezhathomia shierei u kikru chü kemalie mokecü sü nyi, u thuo kere, u tsopfhü kekrei zo ba phreya zo derei, u kekra te meho vo ro, keze kikru thau nu, puo krü puo nuo kimia niepfu keze kecha tha nu thalie moketa la rei kikru kekra proketa sü rei peleya. Mu a ro a thuo thakie puo, a teicie 10 tso mo lo, a kiya chülie zü teicie 8 ki zo. Derei teicie 8 hanu shierei a thuo le ba sü, aya, kikemhie di mia teicie 50, 60 thekrie keze lhoulie shie. Dating chü zü room khro di sun and moon thepie huonie huo tsülie utuo mhie di huo se chü chülie derei reality nu lerkecü ki a kikru tha nu pete rei u kere ba phre, misunderstanding ba phre, u thuo u thachü ba phre, a rei a thachü ba, kinumia a thachü ba süla themia ha thela nu puo zü mhie di vor kikru keze kecha chülie mo liro huonie huo kejo va kecü mo di hedi u kikru a hedi tse mo tsatalie kevi. Mu a ro sü le di, u thachü ba se zo derei vor mha puo nu Ukepenuopfü u kelakeshü u kikru bu thalalie kevi puo ro keze kecha chüliekezha la nu Ukepenuopfü kikru kha ba mu mia kekra rei sükemhiekecü nu Ukepenuopfü u kikru te se bayakezha sü pele mu, u tsie kecha ca hau ze di nko kikru pete bu, ABCC program hau ze di kikru kehou puo bu rei, phichü nucu kikru shierei, keze Kepenuopfü gei meti di huonie huo la cha, u nuo phichümia shierei, u nuonuoko la shierei cha di kikru bu puotou di balieketuo. Siro tsie young couplesko shierei keze chüse chü di, u thuo differences kekrei zü kekra ba shierei, Niepuu geinunu teisonhie we puo gei vorlie mo liro, süki raka zorei se, u kikru chü kemalie n jükecü tei ze keseyakecü la, nko tsiedo ABCC program nu medzi di kikru kehoupuo bu rei, members kehoupuo rei shierei u kikru thau nu, Niepuu Jisu Khrista si tuolie di. Mu tsie point hau nu a last Sunday a nieu, nko kepethau Kethoser zapu sünu a le za thuo sü a rüchü se kecü puo, puo puo siata kezhü ki, puo zhü nunu pukecü noko kekhrie seliecie, noko kengumezhie selie sizhü puo a nieu pu za sü, a rüchü se nde. Puo kesia zhü nunu, a puo khrielie, puo kesia zhü nunu puo nuonuo ki pushü, no mha puo pu zhü na me, sizhü ki puo sü pu zhü ro, no kekhrie kengumezhie, ketholiecie, sikecü sizhü di le sü pu zhü süwa, hau gei tsiedo, nko kechatsa hau ze di, kekhiekecü, kekhrie ketho, kimia niepfu kekhrie ketho, puo krü puo nuo kekhrie ketho kecü sü balie mo liro, sükiraka ba shierei, gari kevitho ba shierei, kezhatho chü ba shierei süwe u kikru chü kemalie n jükecü rei tei ze kechükecü la, kekhrie ketho hau rei, a voketau, nko kepethau, a nieu zapu sünu a rüchü se zhü puo kecü, puo kidepuorei, puo dieliekevi, puo sermon, puo message kezha se pie khapie puo nuonuoko tsüzhü mu, puo nuonuoko kemo pete u gei zhü rei shierei, kekhrie ketho ha balie mo liro themia ha, hapuorei chülie n jükecü süla a sü a rüchü se vor la tsiedo rei sü rei pu zhü. Süla nko tsie chakotuo we, kikru puo, puo krü puo nuo kechü pete bu Jisu Khrista nunu penuo kesakelie chü phrelie di siedze kenei chülieketuo la, nko keze di, u thuo kikru la chashü ho, u memberko puo kikru la chashü di, pete bu rei Kepenuopfü Jisu Khrista si tuolie di, keze kikru puo chülieketuo la nko tsie sü la chashütuo mu, kekhrie ketho, sügei sühiekeshü, huoniehuo ngumezhiekecü, huo kejo va huo kecükeshü süko bu rei u kikru nu balieketuo la nko tsie si sü la chashü mu Satan-e u thachü si, u weakest point sikecü la, u weakest point ro kecha chü metsükecü hau, a weakest point puo. Mu kecha chü metsükecü hau mha puo excuse puta di kecha chü metsü di zeta, keze kecha chü metsü di mha puo si di rüdi tha di u thuo zhü nu vota si ba süki, Ukepenuopfü we keyie lata ro siro se u vü zhü kemhie, u nuonuo rei zhü ze tho zhü tei ze keseta disturb ta sü kemhie zhükecü, u va puo kenie sü mha puo rei si zhü mo hie di we keyie la bata ro. Süla Satan-e u thachü ngu di u bu kecha chü metsükecü mha puo se vo distraction lata di si la tha, mobile puo mero la tha, mha puo chü thata si di kikru keze kecha chülie mo di si di puoteiu ci thie di u thuo u zhü nu la votakecü mu hanu shierei Satan-e no kelhou nu kemhie si di a kelhou nu u thachü ngukecü mha puo u distract chü bata di u kecha, kikru kecha he nu. Mu a puo zü mhie di a family who prays together stays together se nu u bu thanu mo bikecü la Satan-e ba hurei theva kecha mhie zhüko nu mha puo se u kebu thata di ci di kecha chülie mo di u bu u zhü nu votakecü hau a kikru nu a sizhü a gei vorya zhü la, a thachü kekra ba we di vo sünu Satan ro a attack chüyakezhü a bu kikru ze di kecha chünyü mo bi zhükecü sü rei nguya. Süla nko tsie point süko la chalie mu, huoniehuo la chashü, u kikru la chashü, kekhrie ketho, kengumezhie ketho kecü bu kikru gei balieketuo la nko tsie keze kecha chükelie chülie we. Niepuu n pezie we, hie tsie, hie kikru, hie kehou se mhodzü la vorya mu, Niepuu no ngumezhie di, tsiedo shierei hieko n ki kevor kemhie, hieko bu huoniehuo khrie ketho, hieko ngumezhie ketho, keze kecha chükecü, keze kengumezhiekecü, keze kekhoyakecü hau bu hieko donu balieketuo la, Niepuu no tsiedo shierei hieko program puo medzi di chakeshü kemhie, hie kikru bu tse tsataliekevi pete shierei no hieko khrie ngumezhie ba zo, no hieko se ba zo, no hieko se di zapu chü ba zo. Niepuu derei sünu shierei Satan-e ler mha tho kesuo, puo nei mokecü la puo hieko bu la pesieta nyükecü la hie attack chü ba we. Niepuu derei hieko bu kekhrie ketho, kengumezhie ketho, huoniehuo khruohi khoya, kejo vakecü, huo khruohi khoyakelie chü lakelie chüliecie. Niepuu no kikru puo kechü, Niepuu puo krü puo nuo chükeshü, hako pete la no theja khashü ru Niepuu, no hieko thachü pete ngu di, hieko khruohiyakezha kemhie no hieko lashücie. Tsie huomia Niepuu thachü ba me mhie di no süko shierei khruohishücie. Huomia puotou di ba me no süko shierei khruohishücie. Niepuu siro tsie hieko tsie mhodzü la vorya mu Niepuu, hie tsie teiu nu n ki cha layie no japie hieko mia puo chütsü phrüshü di, kikru kevi puo kepele kikru puo chü lalieketuo la Niepuu no hieko ngumezhie di tsiedo shierei hieko khruohi lashü, hieko kecha rüna lashü pie kikru puo chü va pepetso lashükelie chüliecie di n ki chaya we. Amen. Sie cie puo liro, a bahurei chakeshü nu ro u krünuoko. We u krünuo ro sü chü tsolie mote, bahurei u puonuo ro puotei vote derei u rei u kevi ki, u ketsau krei puotou mo di u krünuo ro keze, u ta sünu vo tsolie moketa. Derei a ro a nei seyakezha puo ro newspaper nu ngu di celebrating 25 anniversary, 50 anniversary, 75 anniversary sidi newspaper ngu nu ya mu sü Ukepenuopfü pfhe zhie thor. Di u la ro a ciki nu pu mia we teicie thetha puo zo. We teicie puo tha zo rei, dating is temporary, but marriage is permanent. Siazü mhie di, dating nu sü huoniehuo se chü chü di nu cidi keze u neiyalie vi teicie thepfü kere di, marriage nu lero ro zha kenie se donu shie reality ngutayakezha la sü, a ro sü u zemiako, u siezemia ki puya nde. Reality mu dating sü kekrei thor süla, mha kekra ba mu, a ro a nei seyakezha puo ro, u krünuoko ngushü di, mia kekra rei sü rei chü tsolie mokecü ni, huomia kesiekecü rei ze kesiekecü rei ba, derei bahurei a news, mia si morei newspaper ko nu sidi ngu di, teicie 50 te shi, teicie 75 keze lhou tuo sü, kidepuorei Ukepenuopfü pezie. Ukepenuopfü ha depuo jau tsü di we cie ketso rei 50 years keze lhoutuo kezhü, 75 keze lhoutuo keta hau kidepuorei Ukepenuopfü pezie mu, huo pete Ukepenuopfü la zo kecü la, a ro ciedo chashü kenyü ro, u krünuoko, u dzermiako, cie ketso ha rei mha perfect monyü, mia pete rei u tha chü ba zo derei, a pelekezhü ro, u rei u tha chü ba zo derei thela nu, Ukepenuopfü gei keze la vor keze kecha chüliekezhü la, teicie 50 ha depuo, teicie 25 lie, 50, 60, 70 shierei, Ukepenuopfüe u kikru kengu pie cie ketso rei u bu keze lhoutuo kezhü la hawe, u thela nu, a family who prays together stays together, sü gei ba zo kecü a sü mu, a ro mia si morei newspaper nu ngu zo, Ukepenuopfü pezie thor, teicie ha depuo keze lhoutuo kecü. La sü Ukepenuopfü thezieya mu, nko ciedo bahurei u kikru nu, nko kehou kikru hanu, huomia ro kesiekecü rei ze kesiekecü rei ni, huomia ro puo zo mhie di u differences kekrei zhüko la nu rei chü tsolie moketa rei ni, derei mia kekra rei, cie ketso rei, u krünuo kekra keze, u nei di teicie kekra rei, cie rei haituo kezhü la, Niepuu ki kethezie khapie u tsüshü, Kepenuopfü bu kevi kesorü rei khau tsü la di u bu lhou pe kechau chü, rhei kechau chü di, nko krünuo chü example puo chü di, nko gei, u chathalieketuo la, mu mia kekra rei shierei, u kiya chüliete, mia kekra rei shierei chü la satuo cie, süko shierei, Ukepenuopfü bu, u ler hanu. Puo zo mhie di, dating is temporary, marriage is permanent, marriage is reality, hanu lerketuo nu shierei Ukepenuopfü bu u khrie zhülieketuo la. Mu bahurei nko ciedo u krünuoko, u dzermiako, u nie u di kehoupuorei, Ukepenuopfü u khrie zhü di cie, teicie 20, 30, 40, 50, 60, hadi, u kikru ze di, puotou di vorkezhü hako la rei kethezie u tsüshü mu, Kepenuopfü bu rhei kechau se pie u tsü lashü, nko chathashü zhie di nko ciedo, u krünuoko bahurei u kikru nu phichümiako la chashükelie chülie we. Niepuu pezie we, hie cie kethezie n tsüshüya, no bahurei, hie krünuoko, hie nie di hie dzermiako, u bu Niepuu mha kere kekrei, kere kekrei kecü nu shierei no khrie zhü di, no difference kekrei kecü ba shierei Niepuu no khrie zhü di u bu thie teisozha shierei, huomia teicie 20, huomia teicie 30, huomia teicie 50, 60 shierei, keze lhoutuo kezha hanu Niepuu, no puo khrie zhü di puo bu, keze u nei u nou me, a Niepuu mha kere nu shierei u nei, mha kerü nu shierei u nei tuo kezha u la pezie, no rhei kecha theja khapie u tsü lashü di u bu vorketuo tei nu shierei, rhei kechau chü di hieko chatha, hieko la example puo chü di hieko chatha vokelie chüliecie. No ciedo shierei, mia kekra shierei, u kinumia u nuopfünuo shierei tuo mokecü tei nyi pu be. Niepuu derei no Kepenuopfü, no hieko kelakelieu, no n thuo, u partner chükelie chülie sidi Niepuu hieko zha kedipuo kijü nu lhou voketuo hanu shierei, hieko bu hieko nei hieko nou me di lhou la le volieketuo la no hie khrie shü ngumezhie shücie di. Hieko cie bahurei hie krünuoko, hie puonuoko, hie zuonuoko, hie nie di kehoupuo la shierei kethezie n tsüshüya. Siro huomia u kiya chü sa laketuo hako nu tei nu shierei no u khrie shü di u bu reality hanu lerkeshü nu shierei, Niepuu n geinunu thepfu di talieketuo la no khrie shü ngumezhie shücie di n ki chaya we. Amen. Siro nko cie kecha nunu kekrei puo ro ABCC Fathers Brigade September zha 15 nu 18 Baptist College Sechü campus nu bata zhie süla nko sünu u kehou nu rei mia kro vo mecie. Süla süko la chashü. Süsie nko cie kechükenyü kekrei zhü ba derei le tsolie mote derei nko zuopfü, zuo crusade rei cie rei puo thachü ba keba sü si pevi bata mecie themia süla puo la rei chashü sü, sie kesie kejü rei ze kesie kechü teikro rei ba nko süla Niepuu bu thenu thu kepeluo khapie süko rei tsüshü di, Ukepenuopfü bu puotei tuo nu süko heal chü lalie di nko bu vorketuo teiko nu keze lhou la volieketuo la, nko cie Fathers Brigade sü la chashü, nko UBC nu shierei thepfuko mia kro cü kepekrotuo, siro kechükenyü chükeba, kesie kejü chü ze kese keba hako sie, thela nu nko tsiedo di pushüketuo pastor shierei siro puorhi kekreikecü nu participants pete khapie Kepenuopfü pele lashü di puo thela chülie we. Niepuu hie cie teiu tuo, ABCC Fathers Brigade camp hau la rei sie chaya. Niepuu no ngumezhie di hieko bu, a Niepuu, puotei puo sie, program puo sie di hie di kese kehou vorkezhüko la pesie no sü cie. Thepfunuoko, miapuonuoko bu cü camp chü laliekevi no theja khakeshü hau la pezie we. Niepuu no khriesü ngumezhie shü di hieko bu keze di, hieko nei hieko nou me di hanunu shierei theja ngu lalieketuo no khashücie. Hie siro cie teiu nu kechükenyü chükeba, a zhükru shierei shü kempele shüya. Kekreimia shierei hie si tso mo we, ngu tso mo de, derei Niepuu no ngu bakecü la. No puotei tuo nu hieko kecha hau shierei nyü lapie, kechükenyü chükeba, lukia ki ba hurei kechükiko nu shierei Niepuu, mia kekra rei shierei, kesie kerhei si mo kezhü, Niepuu kemezhiekecü, la rei kecü hako shierei ze kese zhü we, Niepuu no ngumezhie di süko shierei khriesü, no puotei tuo nu chü pevi lashücie. Hieko tsiedo shierei pastor shierei pele shüya, no puo puo die pushüketuo, the kese keshüketuo pete shierei no khrieshücie. Participantsko puorhi kekreikecü nu tsiedo n zapu chükeshüko la pezie, cierei chü la voketuoko, Niepuu cierei u mese nu chü laketuoko no japie khashü mu. Vorkelieko bu mia puo bu shierei methuo di lata mo di Niepuu no tsiedo shierei hieko vorkelieko bu theja ngulie di puo lalieketuo la hieko ngumezhie shü khrieshücie. Tsiedo Niepuu, puorhi kekreikecü nu themia vor Niepuu keze kepekro ba, huomia u nou, u nei u nou me di vor kese ba, huomia u nou kemezhie di vor ba, huomia u problem kekrei di vor ba, huomia u needs kekrei di vor ba, Niepuu di no pete nu si ngu ba, süla n thuo süko needsko shierei no puotei tuo nu, ler nyü shü khrieshü mu, hieko tsiedo hie di keze kepekro la voketuo nu, puotei kepesako shierei se n pele lashü di Niepuu, n thuo ler kekhalie khrieshülie mu, hieko kerünyümia bu shierei Niepuu, thejako puorhi kekrei zo nu rei ngu phre lalieketuo la no, hieko khrieshü ngumezhie shücie, tsiedo program nu, mhatho chü la votuo pete kha n pele shü di, Jisu Khrista hie rhakelie za nu chaya we. Amen. No pezie. Siro nko kehou luoko ushersko khorlie di nko keze offering la nu kecha chü lo suo. Nko keze dukelie di vo kecha chü lo kesa. Niepuu n pezie we, no tsiedo shierei hieko merei kekreikecü nunu hieko ze tuo di, hieko bu tsiedo shierei puotei doyo puo shierei vor n ze kepekro laliekevi khashü la n pezie. Siro hieko tsie mha keca kemerei puo shierei se mhodzü la vorya. Niepuu no japie khashü di, hieko bu tsiedo shierei offering tei hau shierei se mhodzü rüsuo lieliekeshü chücie. Khakeshüko, khashüta kezhüko pete japie khashü. Huomia khashü tsolie mo shierei Niepuu no, japie süko shie tsüshü. Mu hieko tsie hie di, sükirakako shierei kengukelie se di n zapu chü laketuo nu, dodzüzie, Niepuu no japie khashücie di mha pete, khapie Jisu Khrista hie rhakelie za nu chaya we. Amen. kepesikecü tei puo, a bu se sü rübei ketuo puketa la share thaliete. Puotei khawa khriekecü la, a kengukeba teiki se tuo mu di le vor ru, tsiedo a kengukeba teiki piano tsaliu special number nu khushüta zhie ho kecü süsü silalie. Süla no sano piano khukeshü tsü la rei puo pezie. Uko dioba mecie piano rünyü si bakezhü la uko kithede puo practice chü mu uko rhei shü di shü ba shi, le ketso rei lie mokecü süte a mhie kecü we. Uko pezie we. Dioba mecie uko bajako khupie uko khruohishükezha la. Siro vi seyie rei khor di kepesi, kecha tei cü tsü se menuo sekeshü la puo pezie. Uko Golden Jubilee nyiketuo la, shiki raka pfhükecü, puorhi kekreikreikecü nunu mhachü vorzhie. Mu Kepenuopfü kekhrie nu, siro nieko kevi la, tsie ketso, u kemerü mu sü kezie rei nguliete we kecü se kepesishüya. Siro tsie rei uko mechü keze di mhakra tei puo balaketuo süsü rhü ba. A kele ki uko meliu mu kikru ki nu nie chüliekeviu nu khakeshü süsü chü vo zotuo. Derei mechü keze di mhapfhükecü mhatho hau thelatho puorei talie vite. Thelatho zo zü süsü pu michie za derei puo thela ki vor bate. Mu süla uko hako chü menuolie liro, süsie we, shiki raka kepfhü pie uko nunyü shü se mota di, mha kekra nu u nei sekecü rhüpie bate, süko sü puo sie puo puo di medzi voketuo süsü le di, tsie zorei peteko rei u nei bata rei vi we kecü süsü se kepesishüya. Hauha liro uko sales day, mha keze tei puo baketuo pu ba, kepesi vorte hazürei derei tsie we puotei penuo se bate. Puo teisozhau liro hau khruzha 13 nhie, süsü Tuesday puo te. Vor tsie va, keno nhie Tuesday mo di süsiu, vorkezhü Tuesday nhie tatuo. Puo teiu liro ba 7 ki sedekecü le tha. Süla nieko peteko bu rei ba 7 mhodzü za kemenuo nu rei vor phrelie di keze sede mhathoko rei chülie mu, uko mha ze teiko nu kepekro rei shü mu kekhruohi shükecü süsü menguya we. Mha puorhi kekreikecü nu kekhruohi vorzhüketuo tsüphrüko uko hadzütho nu uko rheishü bate, mhachü se bate mu rhü se bate. Derei uko si ba zo shierei uko peteko rei kekhruohishü mo liro, uko puotei hau rei u kelekemhie nu chülie morei si mo. Süla nieko peteko bu khakeshü nu rei, khrülakeshü nu rei, siro vor kepekrokecü nu keze di puo sede nu kechashükecüko nu shierei kecü, süko nu peteko vor di nieko bu kekhruohishü nu kecü süsü pushüya mu merüya we. Thenuko kitsa nu mhapuo pusa pie bashü kenyü liro ukoe pukecü, nieko mha khashü kenyümia, ga nuoko kecüca puorhi kekreikecü, nie puorei kirei zo shierei kecü, puorhi kekreikecü nunu nieko khashülie vi, nha si nuoko rei. Mu süko se vor liro chüliekevi chie, puotei mhodzü nhie, zha 12 nhie se vor di uko kehouki kitieki khashülie liro, nieko pezie seketuo süsü pu ba. Siro thepfuko kitsa nu liro uko garage sale kecü puo rhü ba. Mu uko pukecüu liro, hauha jumble sale ze kekrei za ho süla, hanhie ha uko pfhemeneiko sa motatuo ho. Derei mhanya mhara kehoupuorei se vorliekevi süsü pu ba. Mu sünu mhaca puo pushü kenyü puo zie ba mo. Mu süsü liro garage sale kecü la mha kesa tuokecü süsü cha ba mo. Nie huomia mha kesa khashülie vi ro süsü vi thor derei se baketa, puothuo weta zo shierei se baketa, vo di puo bu puo mhatho, use, hau, se bakecü, vi ba zolokecü, puo tho chü ba zolokecü, mhanya sikecü we morosuo. Derei kehoupuorei se vor lievi hokecü, mu uko hazü kepesi rei shüwate. Nie nietho se vor shülietuo liro süsü rei, puo mhodzü nhie se vor shü ro nieko pezie setuo. Mu mha kro puo, u tho se vorkecü süsü puo kere bata liro, nieko thepfuko keseko kehoupuo ki rei pushülie liro, uko nie kitie kinu ketso zorei vor di, pielieketuo süsü rei se kepesi ba ho. Süla süsü rei le ba liro nieko pezie setuo. Süsie, khriesarüko liro, uko mha pete nu uko pezie lalaya derei, mha puotei mhodzü, mha chükecüko nu shierei, siro puotei nhie shierei kecü nieko mha kehoupuo nu rei, ke volunteer di vorlie liro, mha kehoupuo nu rei nie se morokesuo süsü, nieko tsierei nieko ki pupie bata mecie derei, süsü rei kekhro lashüyawe. Mu uko peteko rei, sikeba kemhie di, uko hauha mhatho hako ha liro, prisa shikiraka kepfhü la chü baketho zo. Derei, süki rei u neiko mu meyieko kecü sü, kezhü mhachülie liro, puo nie puo khruohikecü, puo nie puo mezhie sikuokelie, süsie kepekro di kesi pevikuokelie süsü uko si mengu pevi se ba zo. Süla uko hako sa le kesa di, u nei mu u nou mvü di, keze mhachü votuo we kecü se pushüya. Uko tsiewe, Jubilee-u pukeshü kemhie di puotei penuo se vor bate. Mha pfhükecü petsatatuo, sidi program kekreiko, penuoko tatuo. Mu sükemhie di uko, tsie thie rei mha keze tei sieko nu sedetuo, mu süzo kemo thecie we. Uko Jubilee year, Jubilee teicieu idi pethopie ba, mu sünu program committeeko rei mha kekra u nei sekecü rhüpie bakecü si za bate, mu cha moroko peteko rei, mechü pesikecü süsü pushü mecie. Mu sükemhie di committee kekreikreikecüko rei a putsolie lhote derei u nei sekecü, se di u nei seliekevi bi rhüpie ba mu süla uko süko sü le di keze u nei balie khe. Mu mha kezha hakecü puo, nyitakecü hanu ha, mha kekra nu, le menuo, rhü menuo, u tho se menuokecü süsü chü morosuoya. Mu kepelemia la liro, ketho die nu ngukelie, mha kemeyie kenie, uko chatha shüliekevi ba. Süu sü liro, Kepenuopfü khrüprei, kekreilamonyü süu liro, u kepelemia la zokecü we, mhasi bo deu isi. U tho mhasi peleta mu kekrütata zo. Süsie mhachü sa phiketuo nu liro, die ze rüsuo ki vikecü sü uko si pevi se ba. Süla, puo khrüprei nu mu puo die zeu nu, mha rhülie mu tuoshülie liro, mha kipuorei kekrütalie zo. Kere ze kese zorei puotou lalie zotuo. Derei sü cie bata mu kekrütata zotuo, süla uko kehoupuo shierei hauha le menuo se di, u kecha nu rei mu mhathoko nu, medzi di, tuo voshükeliemia chü phrülie thenyü, nieko pezie. Thie, tsiedo uko lesson ro, dieliekevi se vorkezhü, uko pastor lesson-u medzi di, keze ketherü phrükecü sü chülietuo. Isaia 42:1 nu 20 ketso. Isaia 42:1 nu 20 ketso. Kemiatho kedi. Hare, kedimia puoe kemiatho nu dituo, tsiu kedinuokoe kemezhü nu mha kekhatuo. Sitse mha nguyakecüko mhimia talie lho, mu rünyükecüko mha pfhe silietuo. Kenyau se thetsimia kesalie lho, mia kepesemia se therhu themia sa motatuo. Mia kepesemia mharhü pete mia kepese mharhü, ukoe kesuo nunu mha kesuo rhüya. Ketsopfüko mezhü kenyi nhie zorei kitidzü die pie kejü pekawaketuo la. Siliecie, nie thunumia lhou rükebako, a pfhe rünyüliecie, nie kejüluo keba rünuoko, a diepu rünyüshücie. Pezoliecie, nie thenumia lhou rükebako, nie kejüluo kebamia kemezhietuo, nie pfhenei rhowalie, di methuotalie, sidi gakhro pfhe pie nie chie chalie. A themiako kijü nu zohu mu huphienuo bu ketsu chüshierkezhüu la, uwe nadiu nu keba thedzü kezie ki peteko la. Peso geinu ruopfü puo u gei rüshü, mu rahiau pie liekevi chülie, tsiu liekeviu ketsa chülie kemochie. Kemiathomia sü geinu vitho partuo, mu kemiatho geinu mheikecü mu kechachie pelekecü partuo. Ketsa dzütsi tatuo, tsiu nadiu bie kerünuo phrewatuo pete. Nie rücü khie nu cie vayakecüko, thudo mu gada khashü, u medo chü rühouyakecüko, nie neilietuo. Niepuu pezie. Jisu Khrista za nu pete kelhou shüyawe. Thekhrü kesa puo nu la lerlieketa hauha ze di Kepenuopfü thezie ba, thekhrü thepfüu te mu teicieu ta vi seta zo. Thekhrü se shie uko teicie hau tsi lata die. Thekhrü hauha uko la meyie se, Zhaduo do hau zha 1 nunu zha 7 ketso thekhrü hau nu, zha 1 nunu zha 7 ketso ABCC rükeshü program hu medzi di, Khristamia kikru zhaduo do süsü medzi vorzhie, mu u kehou program kekrei rhülie mota shierei, kecha nunyü, teisozhau nu rhiekeshü süsü medzi di kecha nunyüko keyie pie, ketsükeshü sü se di nie rei, nie kikru ze morei nie thuo rei kecha tei selie bakecü süsü pele bawe. U kehou la liro, thetuo ba do puo uko la tso mo, süla thekhrü peteu pie, kikru thekhrü idi nu, uko September pie Family Month ikecü chüya. Mu süla thekhrü hau nu, weekdaysko nu program rhü pekreilie lhote. Derei Sundayko nu uko program rhüpie keba süko sü se di, Niepuu kerüsuo nu, tsiu siro kikru la morokesuo, kikru pemvü di, uko mha, program shierei, Niepuu die shierei, kepukecü shikecü chütuo zhie. Süla vorkezhüu Sunday nhie liro zha 11, hanhie child dedication batuo, nhicunuoko khapie Niepuu tsükecü. Süla nie mia krünuoko süsü le ba di, nie nuonuo za mu nie za ketsepie office nu süshülie, uko mhatho süko sü dodzü sede thate. Sü vorkezhüu Sunday nhie tatuo. Za 18 nhie liro pie se Family Sunday ipie ba, mu uko chüliekecü kemhie di, hanhie kikru pete bu, u kikru pete ze di, ler kerüsuoki nu ba di Niepuu rüsuokecü, sikecü chüya. Süla, uko za 18 nhie program sü sürei le balie, nie kikru puo krü puo nuo keze di, vor di, thechü puo nu ba di, keze uko Niepuu rüsuokecü, sikecü chütuo we. A kikru mhie ta liro, teicieu nu va puo kenie kikru keze ba di, Niepuu rüsuolieya, mu süsü chülie mo bataya. Derei hanhie, uko süko sü le di keze kikru keze Niepuu rüsuokecü, rüphre bakelie chüliecie. Süsie za 25, third Sunday-u liro, fourth Sunday-u liro, pie se Senior Citizen Sunday ipie ba, mu süla uko, u kehou nu phichümiako bau shierei senior citizen thau nu baketako süko va rükrakecü, uko la chakecü, mu sidi, uko la programko chü tuo süla sü le bacie kecü se di pesishüya. Kecha nu uko thekhrü mhatho hau la cha balie, Niepuu bu japie, uko mia puopuo kecü mu kikru pete nu süsü ketuo la. Father's Brigade la kepesishü di uko kecha chüliete. Derei hau pie, kehou pete nu thie pesishücie kecü sü dielie vor ba süla, haya pie kekhro lakeshü chülietatuo. September za 15 nunu za 18 mia puonuoko la program chükeshü ABCC thepfuko department program puo te. Hau mia 800 nuo la rhü ba si. Mu tsie mia 400 kezie vor register chüliete. Cierei seat 160 ki puo ba lo kezhü sü pu ba, süla u kehou nu mia puonuoko nie register chülie mo liro, puotei hau nu nie mia puonuo kekreimia ze di kepekrokecü u ABCC kehouko nunu, mia puonuoko ze kepekrokecü süsü le di, siro theja ngulieketuo süsü le di register chülie rei vi puotei hau ba lo süla, registrationko cierei ta zhü zo ikecü süsü silie. Süla nie register chüliecie kecü mia puonuoko pete hüshüzie mu bau shierei uko thie mia puonuo thau nu kimhie morosuo ba shikecü pete thenunyü ba süla mia puonuoko shierei nunyü süsü se, tsiu siro kikru shierei, kikru zuopfü nie nuonuo kecümia shierei nunyü süsü se di nie puonuo hüpie, Father's Brigade hau nu süshücie kecü se pesishüya. Thechüu liro Baptist College campus nunu tuo, mu diekepuko la cha bacie, uko diekepuko liro Dr. Atsi, Dr. Kethoser, Dr. Hovithal, Mrs. Lhouliehounuo, Reverend Vichavor mu a, hieko mia sorou puotei se tuo ba süla diekepuko la rei cha bacie kecü se di pesishücie. Uko cidi Niepuu die kepukecü mu kerünyü nu letatuo we. Teisozha hauha ze di nie kehoupuo shierei, huomia tsiedo nu vor di Family Sunday kecü sü, Family Month kecü süsü si balie vi, mia krau sitalie vite. Derei mhapuorei mo. Uko tsiedo se kepesikeshü kemhie di thekhrü hau pie, kikru thekhrü chükecü hauha ze di, nie thekhrü hau nu, nie kikru la kikecü puo chüshünyü ba shi, nie kikru la kikecü puo se chanyü ba shi, Kepenuopfü ki nie kikecü puo se nie mezhie melonyü ba shi, puotei kevi se puo we. Mu süsü kepukeshü mu kepesikeshü ki, lelie kerietho sü, Kepenuopfü no japie a kikru nu shücie, kecü süsü nhie kerietho. Kepenuopfü theja bu u gei bakelie. Tsiedo phrükeshü Isaia 32 nu. Kerdi verse 17 mu 18 nu, haikecü English nu liro hakemhie, a English nu phrüpie shütatuo. The fruit of righteousness will be peace. The effect of righteousness will be quietness and confidence forever. My people will live in peaceful dwelling places, in secure homes, in undisturbed places of rest. Kepenuopfü die pukecü, a themiako bu chümhiekecü thechü nu lhoutuo. Khrükhriekecü thechü nu batuo, Tenyidie nu rei shite, English nu liro, secure homes, kikru khrukhrekecü, kikru khrukhrekecü nu batuo. Mu rülikelie chü, hau pete kikru family-u pu ba. Mu thie nunyü hauha, mengu hauha, Kepenuopfü bu süsü chüpie u tsüshücie kecü süsü se, uko kecha chü phre khe. Mu süsü medzi di nu tsiedo pesikeshü kemhie, ABCC Khristamia kikru zhadu do Christian Home Week hauha medzi di, mu uko September pie se UBC Family Month chükezhü hauha ze di, teisozha hau thekhrü hau uko la meyie se ba. Kikru mha pete nu, kikrue mecotho, kikru morosuothokecü uko sü kepu se morei uko süsü si phre, mu le phrekecü mia nhie. Kikru meyie, the family is central to everything in a person's life. Puo thuo kikru zha shierei, tsü shierei, kenyi kikru shierei, kejü kikru shierei, kikru puo tewe ta liro, kikru hauha meyie se kecü uko süsü si ba. Mu süla puotei puo chie pekreipie, haidi kikru focus chükecü hauha meyie se nhie. Uko cie puotei rükrei sekezhü, rüdi sekezhü, tei puo nu lhou bakecü süsü si phre ba. Mu süla u mereiko chü, morokesuoko chü di, kikru neglect chükecü, kikru ignore chükecü, miapuorei sünu, a siwa ba mokecü pulie re nhie, a rei sikecü ze kese ba, nie rei sikecü ze kese ba nhie. Mu kikru süsü ze di, kikru mha kekra, kikru chie bakecü, challenges kekra ze kese bakecü. Thiedzü ki rei, puo challengesko re miemiekecü, u zie dzü miemiekecü, uko süsü ngu phre mu se phre bakecü mia we. Mu süla, puotei haikecü puo pie, kikru focus chükecü. Morei la vor di uko bu kikru nu, family nu, uthuo kikru shierei, morei family in general, sü refocus chü lakecü. Mhakikecü puo kelhou nu, mhakikecü puo morosuo shi. Sünu u attention khalashükelie. In matters that, what matters most or what should matter most to us. Uko bu sünu uko keleu khalashüliekevi, puotei kevi puo we. Mu süla, uko hau sedekezhü u nu, ze di. A tsiedo Bible verse phrükeshüu Isaia 32 nunu, süsie uko diebo medzi, uko co va khrü focus-u medzi di nu. Uko kehou diebo nunu Isaia 32, hauha pete kekhiekeshü süsü chünyü ba we. Tsie thie uko diebo liro, sow righteousness. Kemiatho prushülie, sow righteousness. Mhasidie 11:38 nu, kemiatho prukeshümia zhakhra kevi ngu tuolie zotuo, isi die. Kemiatho prukeshümia zhakhra kevi ngu tuolie zotuo. Sünunu uko kemiatho prushülie kecü pie uko diebo chü ba. He who sows righteousness will reap a sure reward. English nu ro sidie. Sow righteousness. Kemiatho prushülie. Mu süsü pemvü di nu, thie kikru la nunu kikru focus chü kezhü hau nu, kemiatho prukecü, puo zhakhra kikecü puo ga, mu Isaia 32 nunu süsü mehoshünyü ba we. Kemiatho ikeshü ki, sü kikecü puo ga. Righteousness, Bible nu hauha theme kemeyie se, theological theme kemeyie se puo kecü, uko süsü ngulieya. Derei righteousness, kemiatho hauha kikecü puo ga, sü ketso perie shü rei vi nhie. Kemiatho prutuo we liro, kemiatho ikecü we kikecü puo ga, süha ketso shü rei vi nhie. Hau mhaca kemeyie kenie nunu lelie vi. Kerieu liro, Ukepenuopfü kemiatho, God's righteousness. Sünunu puoca puo silieya. Kekreiu liro, man's righteousness, themia kemiatho kecü sünunu silieya, mhaca hanie ha. Kepenuopfü kemiatho, God's righteousness liro kikecü puo ga. Kepenuopfü vitsi, puo zho, puo rüli, puo zho, puo character, puo nature liro, he is righteous. Mu puoe puotei pete nu vitsikecü, süla puo standard-u liro righteousness te, puo standard-u liro righteousness. Mu puo standard, puo zho puo rüli sükemhie, puo standard sikecü la, puoe mha puotoukecü, miathokecü, mezhükecü, puo sü sikecü Kepenuopfü puo. Süla Kepenuopfü kemiatho, mu puo kemesa, God's righteousness and His holiness, sünie ha kekhie sekecü ngulietuo. Uko tsiedo phrükeshüu nu shierei, mu Isaia nu phrü vo liro, kemiatho mu ketuca, righteousness and justice. Hanie ha keze tuo si sikecü, Ketholeshü nu, mu uko tsiedo phrükezhü sünu rei ngulietuo. Mu Kepenuopfü miatho, Kepenuopfü ketuca nunu mhachüyakecü, Kepenuopfü. Kiüdi ga, sü puo zhokecü la, puo nature sikecü la, mu sü puo standard te. Themia kemiatho, man's righteousness, ca kenieu ro kimhie di silieta. Haikecü puo nunu le kekhie vo sürüvi nhie. Puo liro, themia sietse nu chükeshü ki, miatho tsi, vi tsi. Kephouma kijü nu vorkemo mhodzü, themia vi tsi. Derei kephouma la nunu themia tetsuta. Kephouma la nunu themia miathokecü thau nunu tetsuketa uko süsü silie. Derei originally, Kepenuopfü chükeshüu nu we vi tsi di chükezo. Mu kephouma la nunu site. Derei Jisu Khristae mesa tsikecü, vi tsikecü, Kepenuopfü nuou chü di, puoe la vor di, themia tetsuketa, miatho moketa, kemiatho nunu tetsuketa themiau rhalalietuo, kelalalietuo di puo vor. Mu süla Khristae miatho tsikecüu late, Kepenuopfü nuou. Mu puoe miatho tsi di, uko la siakeshü ngulie. Mu sü ze kekhiekecüu liro kikecü puo ga, puo se sü nunu kikecü puo chü lashü ga. Uko miatho moketa, kemiatho nunu tetsuketa, ko bu miatho lalieketuo la. Jisue uko la siashüdi. Mu süla puo pelekelie nunu, puoe u se miathotakecü sü phralashüte. That he declared us righteous. Jisu Khrista mhatho krus geinu chüpie uko tsükeshüu la. A süko va cha la mo shierei uko hakoha kepusie pu baya. Mu hakoha meyiethor, uko kepele vor hakoha nu bakecü la. Miathokelie kimhie di miatholie ga, miapuorei miatho mo. Derei Jisu Khrista krus geinu, kemiatho we krus geinu siashü. A kemiatho themia hau ha pelekelie la nunu, a miathokecü Kepenuopfü süsü phrashüwate. Kimhie di ga, puoe a puo Jisu pelekelie nunu, puoe Kepenuopfü Jisu miatho süsü ngu di, a miathote, no miathote, ikecü süsü phrashüwaketa, uko süsü ngulie di. Mu sikecü thau nu uko phou pesie lashü di, u bu miatho di lhoukecü, chü kesa lakelie kelhou nu lhoukecü, sünu u kha lashülie. U bu silakelie chülie. Having been declared righteous, now the believer, you and I, grows in the likeness of Christ. Khrista mhie miemie kecüu nu, thie, u se miatho keta thau nu, u khalapie sünu sülashülieketa la, we Khrista mhie miemie kecü kelhou nu lhoutuote. Mu sü diethokecü, mesakecü, puotoukecü, Kepenuopfü miathokecü kemhie, puo kemiatho puo neiyakecü kemhie, a rei süsü a nei di, no süsü nei di, kepelemia pete süsü u nei di sünu tuo vokelie süsüte. Süla kemiatho ikeshü ki, Kepenuopfü kemiatho rei zo we. Mu so righteousness, kemiatho prushülie ikecü pukeba kemiatho we. Kepelemia, we Khrista geinu, Kepenuopfü u bu kemiathomia chüliete. Süla miatho di lhoukecüu nu, kelhou kesau nu, chü kesa lakelie kelhou, puo nei chütuo, puo mhietuo di lhoukecü kelhou, puo nu sünu pu pekra bakecü, uko süsü leshüke. Sü mu kemiatho prukecüu we supuo mese ga, no mu a themia, no mu a avu mesete. Mu we sü chüzhükecü mese puo te. Kiüdi ga Khrista n la, cikenu pukeshü kemhie, n la mu a la chüshüwaketa la. Süla righteousness therefore is being right kecü thonu. Being right. Puotoukecü, Kepenuopfü puotoukecü la, Kepenuopfü miathokecü la, kemiathoe Kepenuopfü zho mhie di miathokecü, puotoukecü, puotoukecü nu lhoukelie, sikecümia puo chükelie süsü pu bawe. To be righteous, therefore, is to align ourselves with God, whose very nature is right. Kemiathoe süla, miatho di lhoukecü, kemiatho nu lhoukecü, puoca kikecü ga, puocae, uthuo khapie Kepenuopfü, puo zho puo rüli miatho mu mesakecü zho, Kepenuopfü, süusü ze align chükelie, süusü ze keperokelie, süusü ze kemedekelie, sü pu bate. Ketholeshü nu uko phrü vo liro, kemiatho mu miatho di lhoukecü, righteousness or righteous living, süu hapie kepelemia kelhou nu mha kemeyietho puo chüshükecü süusü ngulie. Kiüdi ga, Kepenuopfü zhoe miathokecü la kepusie pu ba de, derei hauha meyie se ba. Kepenuopfü zhoe miathokecü la kepelemia bu miatho morosuokecü, mu kemiatho kelhou lhou morosuokecü, sü pu la mu pu lakecü, süusü ngulie we. Mu uko Kepenuopfü uko chükeshü nu, puo rhei nunu u chüshüwaketa la, puo rhei nunu u chüshüwaketa la, we puo zho puo rüli süusü u kelhou nunu thala pie kie morosuokecü, we puo zho puo rüli süusü reflect chü lashü morosuokecü, Kepenuopfü image bearers miaketa la, Kepenuopfü rheiu nunu u chülieketamiaketa keta la, süusü rei miathokecü, mu kemiatho kelhou süusü lhou morosuokecü, uko süusü ngulie. Isaia 32-u phrüshü liro, nieko phrükeshü ki le ba mecie, hau thesie vorketuo, Messiah vor di puo kedi süusü establish shülie di, kemiatho kingdom, kemiatho kedi set up chüketuo, puotakecü, thesie vorketuo dze puo kecü, uko süusü le, phrüshü ro süusü lelieya. Mu süusü si tuo zo. Derei uko la kiüdi hauha meyie ga liro, sie thesie vorketuo, chü vorketuo, Kepenuopfü puo kedi, puo kingdom establish chüshüketuo, ukoe sü huo zhüzhümia te. Mu uko Ketholeshü nunu sikelie, kepu vorkezhü kemhie di, uko siedze kenyimia, u kemerü kenyi, sikecü kenyimia keta la, thie kijü hau nu, kemerü sü pie u kemerü chü di lhoukezhüu nu, we sü thapie kiekecü. Süla vorketuo kedi kingdom puo we. Derei Kepenuopfü puo kedi süsü cie nu, puo kepelemia n geinu mu a geinu, puo kingdom, puo kedi süsü establish chütuo bakecü. Mu süla puo kedi nu puo, we are his kingdom people, right? Not just for the future, thesie la rübei mo, cie zo shierei, thie kelhou nu, we as his kingdom people, puo kediu establish chüketuo süsü we. Süla, Isaia 32 nu, mhaca kemhie se, die se kepulie nyü ba. Hau kikecü puo ga, sowing righteousness, what does it look like in Isaiah 32? Kemiatho prukecü nu, Isaia 32 nu kimhiekecü ngulie ga. Kerieu, ca kerieu ngukelieu liro, the root of sowing righteousness. The root of sowing righteousness. Verse 1 nunu 3, khuso 1 nunu 3 ketso süsü ngulietuo. Puotei ketsa la a verseko phrü lalie lhote, derei phi di kepu kiketa sikecü chütuo we. Tsie kepu kerkezhü süsü ze di, u kepelemia kemiatho kelhou lhou morosuo. Miapuorei süsü ze di disagree chükecü süsü ba monyü. Sünu pete uko kele kemhie phre nyü kecü sü pele. Mu süla uthuo lekelie puo liro, kemiatho kelhou sü mia kekreimia mo di a geinu sede morosuote. A Jisu Khrista siedzemia puo keta la, kemiatho kelhou sü a geinu sede morosuo. It must begin with me. Ikecü huomia mia krau rei süsü le balie vi mu puotou se. Si tuo zo. U geinu sede morosuo. Derei Isaia 32 nu mehokeshü ki, mha kesa puo le pesüshüya mokecü, a thuo zo zü liro, sikecü puo ngulie. Kekreilamonyü Isaia 32 nu, there seems to be an effective route that righteousness takes. Kemiatho cha puo, kemiathoe puo cha puo medziyakecü, sikecü puo Isaia 32 nu sü ngulie, a bu va puo phrüzie. Verse 3-ko yo. Hare, kedimia puoe kemiatho nu dituo, tsiu kedinuokoe kemezhü nu mha kekhatuo. Uko kehoupuorei teikhrie nunu rüshükelie chü puo, khriedi nunu u yalieyakezha puo, thechü keso puo nu dzü kenyi rütuoi, thedzü kezi nunu kijü nu tsie krie khrü puo mhietuo. Sitse mha nguyakecüko mhimhie talie lho, siro rünyüyakecüko mhapfhe silietuo. Sünu verse 3 tsüko nu, kemiathoe puo cha puo medziyakecü süsü ngulie. Kerieu ro kikecü puo ga? Sowing righteousness begins with the king. English nu phrüshü ro metsü salietuo mo shi. See, a king will reign in righteousness. Puketa kemhie di Jisu la vor di puo kedi establish shüketuo, kedi puo vorketuo süsü pu ba ketho. Derei, nhü pukeshü sü uko keleu nunu pejüwa hie. Sü thie rei pu ba. Puo kepelemia, Kepenuopfü kedi sü usher chüpie kijü hau nu shükecü, cie rei sü kepelemiatho. Süla kerieu liro, kikecü puo ga, sowing righteousness begins with the king. A king will reign in righteousness. Kedimia puo, kemiatho nu dituo. Kedi süsü thie teiu nu leshü ro supuo pu batata. Uko si phrelie vi. Kedimia isi liro puo tsü pu bate. Seyie puo mho kezha chü keba puo pu bate. Nadi puo mho kezha, community puo mho kezha chü bakecü. The head of a nation or a tribe. Mu kedi süe kekuo kenei kedi puo te. Puo authority ba, kekuo pie puo empower chüshü di, puo bu mha kekha, puo bu puo seyieu chatha, puo bu mha kevi chüpie puo seyieu tsükecü. Mha kekra, süki rei, süsie rei mha kekra ba se lo. Derei kedimia puoe kedipuo chü chüya shi, kikecü puo chülie vi shi, uko süsü si ba. Kekhotho te, kekhotho keta, uko süsü lelietuo. Isaia pukecü, kemiatho, righteousness begins, or ought to begin from or with the one in the seat of authority as the head. Süla kijü nu, tsieko kijü nu baluo. Kepenuopfü uko kediu we. Derei themia kelhou nu, themia kelhou nu, thenu kelhou nu, krüta peseya, krüta pethoshüya, krütamia empower chüshüya, mu sümia bu kedimia with authority, kedimia puo tsü chü di, themia chathakecü, sikecü chüya we. Mu hauha seyie pete, tribe pete, any nation, any people, süsü kemhie zo. Ketholeshü kikecü puo ga, sowing righteousness begins with the king. Sowing righteousness begins with the people in the seat of authority. Uko Isaia pukeba ho puoca si salietuo liro, Isaia 31, 30, 29 süko sürei phrüshü rei vi. Mu puo pukeba ho süko phrüshü liro puoca metsü sakuokelie süsü ngulie kezütho nu. Puoe mha kenie compare chü bate. Hamhodzü liro kikecü puo pu kia, kedimiako, kekuo kesemiako medakecü, dietho mokecü. Sivo di chapter 27 verse 15, 16 phrüshü liro, krütamiakoe uthuo u chau, uthuo u keleu, uthuo u mharhü pie Kepenuopfü kinu kevie, hiding their ways from God, sü ngulie. Süsie, chapter 30 verse 1 mu 2 phrüshü liro, themia krüta kechümia, mu sidi mechüu shierei krütamia medzi di, eagerly pursuing and executing their own plans. Uko thuo uko mharhü, uko kele süsü. Rükrei se di, rükrei se di, uthuo u mharhü pfü peta kecü. Kepenuopfü sanyü mo di, Kepenuopfü consult chü mo di, Kepenuopfü ziepfü mo di sitakecü, uko thakie 29 mu 30 nu sikecü ngulie. Süla sümhie kecü nu tsie we, kedimia puo kemiatho nunu diketuo. Sikecü puo dze pu parkeshü hu. Sünia se phier kemedzüshü di, thiedzü mo di, thiedzü mhie mo di, tsie we, mha kekrei, puorhi kekrei puo nu shift chü baketa, uko süsü ngulie. Okay. Sowing righteousness begins with the king. And from the king, righteousness moves to the rulers. Uko verse 1 nu. And rulers will rule with justice. Verse 2-u, each man will be like a shelter from the wind and a refuge from the storm, like streams of water in the desert and the shadow of a great rock in a thirsty land. Kediu, a king reigning in righteousness, rulers ruling with justice. Hakoha, kekuo kesemia kediu khro mhachükebako pu bate. Kekuo kesemia. Mu themia hakoha, krüta hakoha rei kikecü puo, ketou ca nunu, mha kekha kecü chü bate, mha kesa puo te. Kemiatho prukecü, puo cha, puo root, sikecü puo medzi kerkecü nko sünu kepu tha. Kedinuokoe kemezhü nu mha kekhatuo. Kediu rübei, kemiatho nunu, kekuo sekecü rübei mote. Derei puo khro kebako, ketou ca nunu mhachüte. Mu sü kimhie di, kekuo kese hakoha silieta ga. Uko krütau, kediu meho di, getting their cue from the king, the righteous, who is reigning in righteousness. Kediue kemiatho nunu, mha kekha, mha sekeshü, süsü ngu di, puo khro keba kezha hakoe, ketou ca nunu, mha se baketa, süsü ngulie. Hau mehoshü liro, letuoshü liro, u thau kerükrie kerünuo süha, sü pie kemeyieu chü ba mote. U identity-u, kediu, süsie sükhro, rulersko, governorsko, sikecü u thau nunu pu ba mote. Derei keze di, Kepenuopfü pethokeshü responsibility sünu. Kimhie di mha kekhakecü the quality of governance. Kimhie di mha se mha kekhakecü nu, puo quality kimhiekecü puo shi. Sü se parshüte, kimhie di ga, kimhie di puo quality süsü pu par ba ga, kekreilamonyü, ukoe kemiatho zho, Kepenuopfü zho rüli, süsü se di, lhoukeshü, takeshü, mha sekeshü, süsü la nunu. Süsü la nunu, uko mha kekhakecüu nu, u mhathou nu mesa mezhü, puo quality nyi thor keta, huoniehuo hü baketa, süsü ngulie. Hauha meyie se we, kiüdi ga, kekreilamonyü. Hamhodzü kedi chü vorkecüko. Hamhodzü Isaia 32 mhodzü mha kekha vorkecü, krütamia dze pu vorkecüko. Krei sekecü kro puo te. Krei sekecü kro puo te. Derei tsie we, krüta kevi, kemiatho krüta, kedietho krüta, ketou ca nunu mhachükecü krüta, sikecü parte. Hakoha suochomia ga, the redeemed ones. U rhalieketamia ko te, süsü ngulie. Okay, kedi, from kings to rulers and now to the common man. Righteousness, sowing righteousness. Puo chau, kedietho prukecü chau. Kedimia geinu, u khro mhachüyakecümia gei, mu sünunu themia, mia, common man gei voryakecü, verse 3 nunu verse 5 ketso süsü ngulietuo. Lukia ki, dieca we rübei pushütatuo. Kikecü puo ngulie ga. The eyes of those who see. Isi. U mhi pie ngukecüko, süko sükro puo pu ba ga. Common themiako pu bate. Miamiako pu bate. U krütamia, u kedimia mha sekeshü, kemiatho nunu mha sekecü ngu di. U krütamiako, kekuo kesemiako, ketou ca nunu mhachükecü süsü ngu di. Then the eyes of those who see will no longer be closed. Hakoha miako pu ba. Verse 3, 4, 5 nu, the mind of the rash. U nou se di, melhou melhe di, mhaleyakecümia, süko sü pu ba, miako pu ba. The fool, kenyau, the scoundrel, verse 5 nu, kenyau mu kemelou, kenyau mu kemelou. Hako shümia ta, these are common people. Hamhodzüe, u krüta vi mokecü la, u krüta medakecü la, u krütamia uthuo u mharhü se Kepenuopfü kinu kevielieketuo kemhie, uthuo u mharhü kevie pfü se di, sidi themia hükezhü medziketuoko, tsiewe süko sü rüdiketa, u krütamia mha sekecü süsü ngu di. Kemiathoe süla, the root of sowing righteousness. Kemiathoe puo chakecü puo medziyakecü, uko Isaia 32 nu ciedo ngulie. Kedimia geinu, kekuo kesemia gei, kekuo kesemia geinu, keyie se miamia gei voyakecü. Süsü la nunu, mhapuo lekelieu liro, süsü la nu. Puo system-u puotou mo liro. Kekuo kese zho-u puotou mota, kekrüta, dietho mota liro. Miamia video hie chü ba zo shierei, puo kere ba seyakecü. Ukoe sü si pevi sekecü themia kro puo te. Puotoukecü, vikecü chüketuo. Pupie uko system-u pedawaya di. Ketholeshü nu puo cha puo thapie kiekeshü hauha. Miamia puotou moketa system nunu mha kevi chüketuo chülie lhokecü nu pu ba mo. Süusü chülie vi zo. Derei Kepenuopfü die nu Ketholeshü nu mha cha puo thapie kiekebau liro. Peso geinu, kemiathoe, peso geinu krukerakecü, peso geinu huonuo hücüyakecü, puo tsü nunu hücü miamia hülieyakecü, uko süsü ngulie. Haikecü, kemiatho, haikecü, mha kikecü puo khashüya ga. Verse 2 nu verse 8 ketso phrükeshü nu ngulie die. Kerieu lo kikecü puo, obviously, good governance. Good governance. Mu sü kimhie di silieya. Themia khrukhrekecü nu lhoulie, security, security. There is protection, u rüguokelie, sikecü ngulieya. U kechükelho chükelie, satisfaction. There is also rest, rükelie, rülikelie. Like a shelter from the wind, protection. Hako sükro puo, supuoe ho khashü ga, the rulers. Kekuo kesemia security süsü khashülie di. Streams, refuge from the storm, protection. Streams of water in the desert, thechü sotsaiketa nu dzü ngukelie kemhie. Sikecü, kemiathoe sikecü, prusekecü, ngulieyakecü. Shadow of a rock in a thirsty land. Mhapuo nunu rülikelie, ketsie khrü, puo khrü puo nunu u bu rüliliekecü. Sikecü ngulie kerieu. Kenieu liro kikecü puo, restoration of sight, verse 3 mu 4 nu sü ngulie die. Sitse mha nguyakecüko mhimia talie lho, mu rünyülieyakecüko mha pfhe silietuo. Mehu mehe cüko mhale menuotuo, mu diepu kethekecüko me diepu merhü mu pu mesatatuo. Kikecü pu ba, restoration of sight. Literally u mhi cietakecü pu ba mo. Derei u mhi mhiro ba zo shierei, n nhüwe, mha ngukemecielie kemo. Puotou moketa sürei u mhiu nu mhapuorei sü ngu moketa kemhie. U nie rüvükecü kemhie. Ketho rünyü ba zo, si morosuokecü rünyü ba zo, derei nievümia kemhie. Tsiewe mha pfhe siliete isi die. Good judgment. U kelekepedoko rei mesakote, metsükote, mha pepikecü nu, mha pepi site. And clear speech. U die sü diepu nu shierei. U die sü diepu nu shierei. Diepu kethekerekecü kemhie. Ketho tuo puliekemo, vachaliekemo, kemedau la, ketho kemo la nunu sitayakecü. Tsiewe süko sü pete chüwaketa. Mu sü verse 3 mu 4 nu süsü ngulie die. N nhüwe Kepenuopfü dieu, siedzekesi, mia u ki pukeshü, süko sü shierei, rünyü ba shierei, rünyü ba ngumetsü mia vo, siedzekesiu rei ngumetsü. Isaia sikecü mia puo, puo dze puketuo tei ba mote. Derei Isaia sikecümia puo, tseki we puo Kepenuopfü die, siedzekesi die, prophecy sü pu sedekecü ki, puo themiako u neikecü kemhie. Derei puo die puo rünyü vi mo mia. Kepenuopfü prophecy-u pukecü rünyü vi themia nie nu ro rünyü vi mo mia vote. Kenuo zatie we puo ngumetsüte. N we site. Tsie we süko sü rüdi parketa. Kemiathoe sikecü, chü kedikecü, sikecü chüshüya. Uko süsü leshükhie. Süsie sü rübei zo mo. Kemiathoe kikecü puo sa, verse hako nu ngukelie, kikecü puo sa ngulie ga. Kethokemo, the fool and the noble. Sünie sikho kekrei tuolieta ikecü. Nhüwe kenya die pukebamia se mha kesimia kemhie. Thetsimia kemhie, noble, ikecü chü, ikecü le. Tsiewe süko sü chü kedi parketa uko süsü ngulie. Kemelomia, the fool, the scoundrel. Kemelomia, mia kepesemia. Icü die se di, uko ketholeshü nu. Hakoha kenya die puo pu. U kele mind busy with evil. Ketholeshü sidi pu. U kele nu mha kesuo pete rhü di merei se zhüyakecü. Mesa kemo, dietho kemo, zhorüli ko pete practice shükecü. U die sü di puo nu shierei, u puotou kemo, ketho kemo pupie kezakecü. Mu kejü ketsopfhümia nie ketekecü. Ketholeshü nu fools, kenyamia kecü hauha, die kere se die puo Ketholeshü kewe nu bau shierei. Mu kenyamia kecü die hauha pie se, themia Ukepenuopfü meliekecü. Kepenuopfü chau meliewa di, u thuo u chau, keka chau, süha pie, sü medzi tuoketamia se, kenyamia ikecü die süsü sekecü Ketholeshü nu. Süsü ngulie. Mia kepesemia ro kikecü puo ga, ukoe mha kesuo chüko pete süko sü chükecü. Mha kesuo evil schemes süko rhüpie mia tsükecü. Mu sidi hako shierei kejü ketsopfhümia nie kete pekawaketuo la, kemeda se di mia peseyakecü süsü ngulie. Haidi, the root of sowing righteousness. Puo chau hayakecüko süsü ngulie. Ca kenieu kikecü puo ga, the obstacles to the benefits of sowing righteousness. Kemiatho süsü vi se. Derei sü chakha chükecü kropuo ba, verse 9 mu verse 10 nu sü ngulietuo. Sieliecie, nie thenumia lhourü kebako. A pfhe rünyüliecie, nie kejüluo keba rünuoko, a diepu rünyüshücie. Teicie puo zie ba mo di nie kemezhietuo. Nie thenu kejüluokecüko khube lieyieu suotatuo, mu nhasi lieyieu vor motaketuo la. Verse 9 phrüshükezhü ki, thenumiako address shü baketa sikecü puo ngulie. Mu thenu hakoe, uko liereketuo teiu nu merei kebamia kropuo nhie kecü phrüshü liro süsü, kehoupuorei süsü le vorlie mecie. Kiüdi Isaia thenumiako ki pu di, thenumiako address shükecü, haidi pu di ga, You women who are so complacent, rise up and listen to me. Idi thenuko kiüdi, thenuko address chüta ga. Hau, vatsakecü nu, puorhi kekreikecü nu vatsa ba. Derei, thenuko thachükecü la, puoe thenumiakoe thachükecü la, thenumiako ki pu ba me, huomia liro u si bakecü süsü rei puya, pukecü süsü ngulie. Derei, phrükeshü nu, phrükevo nu, thedze vatsakecü mu Bible dze vatsakecümia pukecü hauha, hai tuolie vi nyie kecü a keleki liro, süsü, sü liro, hauha we. And that is, Isaiae, thepfumiako ki pu kezhü de pushüwate. Derei thepfumiako u nou rüdilie mo, u nou khrüre. Puo die pupie mhapuorei kemo kemhie, n pukeshü kemhie. Isaia siedzekesiu ngumetsü zokecü, sikecü tha nu rei baketa ngulie. Süla Isaiae u nupfunuoko, thenuko ki pu di, u nupfunuoko ki pushü di, u nupfunuoko bu, u nupfunuoko rüchü, u nupfunuoko, hülieketuo la, puo süsü pu nhie, thenyieko address chü nhie, kecü sikecü pu. Sü phrükeba ki, nko mhie tuo ba ze sü, thiedzü rei, tsie teiu nu shierei uko si tuo ba ze, si tuo ba ze. Thepfumiako, uko mha kekra nu vi se zhü zo. De khrürekecü süsü khrüre miemie zhü zo. Mu nupfunuoko, thenuko, vi miemie kezhü. U nounyü rei kra miemie zhükecü, sikecü puo ba. Hau problem hau süla 21st century problem mote ha. Thiedzü 700 BC teiki problem, cierei problem süsü ba zokecü sü ngulietuo. Süla Isaia thenuko address di, mha kikecü puo chakha chüwaya ga, uko Isaia kikecü puo pu ga, complacency and false security. Verse 9 mu 10 nu süsü ngulietuo. Complacency. Rüchü baketa. Rüchü baketa. Rükelie, lhou rükelie, lhou khrükhriekelie sü mhapuorei kekrü mo, kekrü mo tuo zo. Mu silie morosuo, mu siketuo la ukoe, u kelhou, u tei pevokecü silieketuo la lhou zhüya, sü kekrü mo. Derei we u complacency, rükecü sü, rü ba mo, ketho mo, derei ketho tuokecü kemhie. Rü ba mo tuo zo, derei rüse keba kemhie. Puo premise sü false premise puo nu bata liro, ketho tuo kemo kele puo se di mhapuorei kemo kemhie kecü nu bata liro, süha kekrü, complacency süha liro kekrükecü Isaia sü pukeba sü ngulietuo. Verse 1 mu 2, verse 17 mu verse 18 nu rei süsü ngulie. Kiüdi Isaia hau pu ga, puo siedze puo prophecy-u nu, Judamia, Isaia Judamiako ki siedzekesi die pu, Israelko ki rei pu zo, derei Judamiako ki pu pekrakecü ngulie. Mu Judamia liro kikecü puo uko mhodzü za ba ga, Isaia siedzekesi we Kepenuopfü pukeshü süsü medzi di, mha kepekau ki vortuo kezhü, seyie kekrei puo Assyria seyie we ler di uko penyülietuo baketa, mu uko phrükeshü nu, teicie puo kezie zi mote. Only over a year's time. Uko disaster, uko mhodzü tsa bakecü. Ndie. Sikecü puo vorzhü, thekhrü 12 zie zakecü zote, derei themia hako liro, mhapuorei kemo kemhie, sikecü puorei vorzhü mokecü keleu nu baketa la, uko Isaia hauha pukecü ngulie. Disaster kekrei puo kikezha verse 13 nu ngulie die. Uko liecie tsükecü süko sü nu, zohu tsütaketuo. Süsie, zohu mu briars, huphinuo. Zohu mu briars, süko sü tsüshiertaketuo. Isaia siedzekesiu we, süko sü se uko ki pu. Verse 14 nu, the fortress will be abandoned. Nieko rüna, nieko rügu se keba süko sü, nieko sozako sü pete rükhotatuo. Themia bu rünya chü di, rüna nadi puo chü keba süko sü, themia puorei tuo motatuo, zitatuo, kecüko pu die. Sikecü uko mhodzü nu vorzhü, sikecü uko mhodzü nu vorzhü, derei uko mhapuorei kemo kemhie. Vorzhü mokecü kemhie, uko complacency. Kemiatho prukecü nu chakha kikecü puo ga, complacency. U nou rüchükecü, mhapuorei kemo kemhie, chü mhie bakecü kemhie kelhou nu baketa. Khrükhre ba mo, derei khrükhre bakecü kele nu batakecü. Kepenuopfü u khrie ba zo, Kepenuopfü japie u tsü ba zo. Short term results. Ndie. Tsie mu tsie, ngulie keba süko sü se di nu theja süko sü se di Kepenuopfü u khrie ba zo, Kepenuopfü u se ba zo kecü, Kepenuopfü japie u tsü ba zo kecü kele nu baketa, complacency. Süha kemiatho prukecü chakha kezhatho puo kecü sikecü ngulie. Barry Webb ikecü Old Testament theologian mia puo pukecü hamhie. Complacency is a perennial problem. And it is a way of perverse humanity to indulge in it even when disaster is staring them in the face. It is a way of avoiding the necessity of coming to terms with reality. Isidi pu, kidepuorei ketho shi. Chü mhie mhapuorei, mha pete puotou ba zo kecü kele nu bakecü hau, puotei pete nu problem hauha baya. Mu hauha liro themia u kele nu mha kere, Mhodzü u mhi ngu nu, u mhodzü tuo nu, u meho terü vü ba zo shierei, ukoe mhapuorei kemo kemhie, mhapuorei kemo kemhie nu bayakecü. Mu sidi, it is a way of avoiding the necessity of coming to terms with reality. Teicie puo sie sitata bate, mha kere vortata bate, sikecü puo ze kese tuo mecieta he ba liro, ikecü ze kese mo di, ikecü ze keperhie mo di, mu sü therhiekecü chü batayakecü, complacency sita shi. I think this should be a wake-up call. Kepenuopfü die zo mo. Theologian mo puo diete. Derei Kepenuopfü die kikecü puo pu ba shi süha, uko bu siliekevi, uko language nu pie, u ki pu bakecü süsü leshükhe, süsü leshükhe. Disaster. Hai ba liro sitatuo hokecü we, u mhodzü tuo nu meho terü puo mhi pela pie u meho ba zo. Derei we zo tsü, mhapuorei mo, mha pete puotou ba zo. Kepenuopfü japie a tsü ba zo, ndie. Kepenuopfü theja nunu ngulie mo derei, nieko kecha la nunu. Idi pie se Kepenuopfü theja puo kemhie. This is dangerous. This is the biggest obstacle to sowing righteousness, complacency. Mu false security, sünie ha kekhie phrete. Ketso chü morokesuo ca kenieu nu, kiu kikecü puo ga. U kemerü, u kepele, trust, sü kikecü puo nu ba ga. If it is anything other than God, you and I will be in trouble. U kemerü, süsü Kepenuopfü mo di, mha kekrei puo nu ba we liro, zirei menuo rei, zirei menuo rei, mha kere ze kese tuo zotuo. Isaia süha pu ba. Isaia Judamiako ki süsü pu ba. Isaia tsiedo sü u ki pu ba we. Obstacle, chakha hakoha, chakha hakoha bu, u chakha chüwa hie. Kemiatho prukecü nu. Ca seu kikecü puo ga, the keys to experiencing the fruit of righteousness. Verse 11 nunu verse 15 ketso. Hanu mhaca kenie, kerükrietho nu pusatatuo. Puo liro kikecü puo, Isaia kikecü puo, thenuko ki pukecü ki. Thenuko bu kimhielie nu shi ga mu puoe thenuko ki pukeshü ho, Judamia pete, thenu thepfu pete ki pu bate. Tremble, peliecie, verse 11 nu. Shudder, strip off, put on sackcloth. Nie michie di peliecie, nie pfhemenei birhowalie, mu gakhro pfhe chüjielie. Uko ketholeshü nu, Judamia zho nu, gakhro pfhe chüjiekecü, nousuo thapie kekecü, mourn chükecü, zasikecü, sü, uko sü silieya. Nie merü kepfhü di, nie merü kepfhü di, nie nousuoliecie, verse 13 nu. Mha hako kikecü puo pu ba ga. Mha action kemeriekecü kro puo te. Chüsiyakemo zho kro puo te. Mha hako kikecü puo pu ba ga. All these are called to repent. Thenou rüdiliecie. Thenou rüdiliecie di pukeba süsü ngulietuo. Korinthia kerei kenieu 7:10 nu kikecü puo pu ga. Godly sorrow brings repentance. Isi die. Thenou suokecü, thenou suokecü, kijü kitsa nu thenou suokecü, mu ketho kitsa kemesa, Kepenuopfü kitsa nu thenou suokecü, godly sorrow sikecü puo ba. Kepenuopfü kitsa nu thenou suokelieu we, kelakelie, thenou rüdikecü, süsü se vor shüya, mu sidi kelalieya, isi die. Mu sidi kelalieya, ikecü pu die. Godly sorrow brings repentance and leads to salvation and leaves no regret. But worldly sorrow brings death. Süla ca kerieu, keys to experience, kimhie di, kemiatho prukecü hauha, sede shülie vi ga, kikecü puo nunu sedelie vi ga, puo liro thenou kedikelie nunu. Puotou mo kekrükecü zo si tuo, uko problem liro. Uko sü ketso sü metsü mecie, mesa mesuo. Tsü puotou mote, tsü kekrüte, tsü vi mote, kecü süsü si tuo. Derei silieketa süsü se di nu, u kelhou nu, lhoula phiketuo liro, sünunu phiyau pie le si mo baketa. Phiyau pie mo baketa. Thenou rüdikemo la, thenou rüdikemo la. Tsü puotou mo, tsü kekrü tsü si. Repentance. Thenou rüdikecü nu phielie mo, phielie mokecü, uko problem ro sü mo kishi. Thenou rüdikelie, Sü cabi kerieu te. Cabi kenieu ro kikecü puo ga verse 15 nu, the outpouring of the Holy Spirit. Peso geinu Ruopfü puo u gei rüshü, mu ra hau pie liekevi chülie, tsiu liekeviu ketsa chülie kemochie. Kemesa Ruopfü rükeshü, the outpouring of the Holy Spirit. Mu Kemesa Ruopfü rükecü hauha, kikecü puo nunu ga, kikecü puo nunu par ba ga, in the midst of abundance, in the midst of justice, in the midst of righteousness. Sikecü nunu par ba. Sikecü nunu par ba. Kechükelho chüketa, chükelie süha mha kevi se puo. Kelhou nu kechükelho chükelie, Kepenuopfü theja nieko se di, u kechükelho chükelie mha kevi se. Derei uko Ketholeshü nu ngukelie trend liro, sikecü nu kechükelho chükeba teiu nu Kepenuopfü sanyü motaketuo re motuo. Kepenuopfü pfhü motaketuo re motuo, re motuo. Tayakecü. Kemesa Ruopfü nunu, Kemesa Ruopfü rüpie u kelhou nu shükeshü, sünunu miathokecü, kemiathokecü, ketuca, süko sü, mu theja, süko sü sa di paryakecü. Süla, thenu rüdikecü. Mu Kemesa Ruopfü nunu, Kemesa Ruopfü bu u kelhou nu puo tho chükeshü, puo cabiu. Kemiatho si vülieketuo cabiu. Kemiatho si sü u kelhou nu se dzülieketuo cabiu-e, sünu bakecü Isaia nu uko tsiedo süsü ngu bawe. Themia, Ukepenuopfü themia. Nhü pukeshü kemhie kikecü puo vortuo zhü shi, u siedze süsü le, sü le pie u nei di lhoukecü themia liro. Mu sünu Kepenuopfü zhorüliu se lhoukecümia morosuo as redeemed people. Kepenuopfü zhorüliu se lhoukezhü themiamia chütuo we liro, Kepenuopfü thuo puo kekuo sü pie u nu shüshü di, puo Kemesa Ruopfü pie u tsüshü di, Kemesa Ruopfü kekuo pie u tsüshü di, Kepenuopfü zhorüliu se lhoukelie nunu we sü thapie, Kepenuopfü zhorüliu se lhouketuo nu, Ruopfü thuo u khruohipie kelhou sü lhoulie kevi zo. Süsie cha kekrei puorei ba mo. Kemesa Ruopfü thuo u khruohipie u bu Kepenuopfü zhorüliu se lhoukecü süsü chülie tuo mo liro, we u kevi kekuo nunu hapuorei chülie kenjü. Süla Kepenuopfü bu dikelieu nu, Kepenuopfü sü chü petsushüya. Kepenuopfü di ba mo, Kepenuopfü ru süsü ba mo liro, Kepenuopfü sü chü petsushülie kenjü. N kelhou nu, a kelhou nu, Kepenuopfü di baketa kelhou mo. Si bata liro, Kepenuopfü puo kekuo pie se, puo Ruopfü pie sü petsushülie vi. Derei Kepenuopfü bu sünu di ba mo liro, Kepenuopfü Ruopfü kekuo se morosuo kecü si balie vi. Derei Kepenuopfü sü chüshülie kenjüte. Unless he rules, he cannot fill. Uko sü leshüke. Süla, Kepenuopfü thuo sü chüshüko mecie, themia puo kekuo jütuo. Kemiatho unrighteousness kelhou sünu lhouzhü zotuo, mu puo thuo puo kekuo pelezhü zotuo. The keys to experiencing the fruit of righteousness, repentance and the Holy Spirit. Ca dieu mu thela kikecü puo ga, the fruit of sowing righteousness. Phrükerkecüu nu, kenuotsa Isaia 32 nu, thela tsatie, theja, u nou mesekecü, mha süko sü pu parketa ngutuo. Pukeshü kemenuoko thuo la vo di, sümhodzü chapterko phrüshü bi, sümhodzü chapterko u dzü kezei, u dzü kezei. Derei tsie we mha kesa puo rüdi shüte, shift puo parte. Kimhie di ga, kedi righteous kedi puo lerketa la, kekuo kesemia ketuca nu mhachüketa la, mu uko sikeshü la nunu, mia mechü we, u meho di, u chau chü kemezhülieta, mesa mezhükecü nu lhoulieketa la. Verse 15 nunu, verse 20 nu ngulie die. Justice and righteousness. Sü pie puo si chü, kemiatho, mu ketuca. Verse 15 nu, süsü ngulie die. Kerei nu pushü die, Kepenuopfü zho liro justice and righteousness. Mu thie, kepu kerkecüu nu, Kepenuopfü chüshüyakecü mhatho we, puo themiako bu, ketuca mu kemiatho si rie tsükecü, puo zho-u süsü ngulie. Süla Kepenuopfü tha thejae, kitsükirei nu theja ngukelie. U mhaliko nu theja ngukelie, süsü rübei mo theja. Süsü derei themia miatho di lhouketa righteous lives. U mhatho nu shierei justice, just dealings, theja. Not just material blessings, Kepenuopfü theja sikecü khashüyawe. Derei puo theja süki zakuokecü ro kikecü puo ga. Kemiatho si prukeshü nunu, themia miatho di lhoutaya. Mu u dealings, u mhatho nu shierei dietho, just dealings sü parlieya. Fruit puo si kenieu kikecü puo, verse 17 nu, nune ikecü nguliete. Kemiatho mhatho pete nu vitho, peace. Nune, peace. Mu kemiatho geinu mhiekecü siro kechachie khrukhrekecü tuo. Süsü ngulie. Peace, verse 17. Kepenuopfü kinu kejo vakelie ngukelie we, Kepenuopfü ze vitho chülietaya. Kepenuopfü ze vitho chükeliemia, kekreimia siezanuomia ze vitho chülietaya. Mu u thuo u ze vitho chülietaya. Kepenuopfü kinu kejo vakelie ngukeliemia. Süsü, the person who has received God's grace of forgiveness is at peace with God, at peace with others, people around him, and at peace with himself. Mu süsü la nunu, puo mhatho, puo kelhou shierei, sikecü nunu lhoutayakecü. Kepenuopfü, puo kelhou nu Kepenuopfü zhorüliu, süha mecotho-u chülieketa we. Mia ne ketekecü, puo dovikecü, puo toukemo, diethokemo, süko sü puo thuo puo zazü la, süko sü chüketuou, sü pie puo zho chü sa motatuo. Kepenuopfü kinu kejo vakelie ngulie, Kepenuopfü bu zhorüli chü kedipie, puo zhorüli mhie shüketamia sitaketuou pu ba die. Mu sünu vitho rüli chükecü, sikecü ngulie die. Süla sikecümia, sikecü themia, haikecü kepele kelhou nu, society nu shierei, haikecü kelhou, haikecü si, vüzhü morosuokecümia mo me? Sikecü mia morosuo. Verse 17 nu ngu sakelie, quietness and confidence. Rüli chükecü, sizikecü. Thenu kehoukero chü, sita kemo, mu khrukhre thepfukecü. Sikecü nu verse 18 nunu pukeshü kemhie, peaceful dwellings. U kitiekinu shierei, dwellings kebau we u ki pu bate, u ki pu bate. Kikecü puo nunu, thechü kikecü puo nunu, kikecü ki puo nunu, u kikru ze lhou ba shi, u dwellings. U kikru nu, zikecü nune sikecü balietuo. Khrukhrekecü secure homes, undisturbed places of rest. Mia kebau ba molie vi, morei theja ketsukelho chükecü, sikecü kikru puo lie vi. Derei Kepenuopfü, kemiatho prushü di, kemiatho mhatho, kemiatho kelhou, Kepenuopfü zhorüliu, süsü se u zhorüli chü baketa kikru we. U kitiekinu, mhiekecü, rüliliekevi, problem puorei ba mo, taya sü pu ba mo. Ba zotuo we, derei khrukhrekecü süsü baliekecü. Verse 20 nu, u kitsü kirei, u khunuo, u ki u lie nu, theja pfütaketuo. Derei hau, theja hau kimhie di vor ba ga, verse 20 thelau nu. Nie rücü khie nu tsie vakecüko, thudo mu gada bu u medo chü rülhouyakecüko theja kepfütho. Rücü bu khiekinu mha pelhouliete. Rücü bu khiekinu u ganya garako pelhouliete. U farm-u chüliete, u lieyie vi parliete. Rücü sü kikecü bu ga. Thieko la liro, pu vorkezhü, kemiatho-u, Kepenuopfü. Kepenuopfü pfhükelie, Kepenuopfü pie kerieu chükelie, Kepenuopfü penuo di, u kelhou mvüdzeu dzekelieu nu, puo theja, chü phou kitsa shierei, ruopfü kitsa shierei, theja sikecü vorketuo. Kepenuopfü ketsukelio theja sikecü khashütuo we. kikru thekhrü hauha ze di uko kemiatho prukecü thie uko Isaia 32 nu ngukelie prukeshü, prukecü hau nu uko kehoupuo shierei prukezhümia chü phrekie. Kemiatho prukecüu nu kikecü chau nunu kemiatho prushüzhü shi. U thuo u meseu nu kemiatho prushükie. Puo tsüu chü batuo mhapuo nu morei mhapuo nu. N khro kebamia mu shi di n ngu di nu ketuca nunu mhachükecü. A krütau, a puo, puo krü, puo tsüue kemiatho themia puo chü di lhoukecü la a rei ketuca nunu mhachütuo we. Hohükelie. Mu sikeshü nunu kekreimia mia bu shierei puo sirie tsükelie. N geinu u kiu süsü ngulie di kemiatho kelhou süsü lhoukeliemia chü vor u kikru puopuo kecü nu Kepenuopfü bu sikecü chüpie, puo theja sikecü chüpie u kikru chü phreshükelie chülie thenyü. Niepuu bu japie puo die kezakeshüko mho keshükelie chülie. Uko cidi Niepuu kerükeca kecü nu letatuo we, nieko kekhruohishü kebako haki khorlieta mo.